Croeso i sesiwn Symud gyda Tedi. Fi di Hanna. Beth am i ni ddweud helo wrth Tedi? Reit, beth am i ni gresu fyny? Pawb yn martsio ag ysgwyddau i fyny. Dewch yma i ddawnsio. Dewch yma A siglo. Siglo i'r music. Dewch i ddawnsio gyda ni. Pawb i fartsio. Barod i fyny ag i lawr. A clap. A martsio. Rownd mewn cylch. Barod i fyny. I lawr. A clap. Unwaith eto. Dewch i ddawnsio gyda ni. Ie! Coeden Nadolig. Tŷ Magian. Mae Doli, Tedi, Dicw, Pero a Magian yn y tŷ. Beth am i ni ganu rwan i ddweud helo i bawb? Ydych chi'n barod? Helo Dicw, helo Dicw, helo Dicw, mae'n amser dweud helo. Helo ffrindiau, helo ffrindiau, helo ffrindiau, mae'n amser dweud helo. Helo Tedi, helo Tedi, helo Tedi, mae'n amser dweud helo. Mae Coeden Nadolig yn y tŷ. Mae Magian yn rhoi seren ar y goeden. Mae Doli yn rhoi tinsel ar y goeden. Mae Tedi yn rhoi cloch ar y goeden. Mae Pero yn rhoi hosan ar y goeden. Mae Dicw yn rhoi cracyr ar y goeden. Reit, amser cydbwyso rwan, ydych chi'n barod? Breichau allan. A tilt o ochr i ochr. Da iawn. Dwylo. A hopian. Ag y goes arall. Hop, hop, hop. Barod. Sgipio. Dwylo allan. Tilt. Hopian. Coes arall. Unwaith eto. Gwych. Beth am i ni helpu Magian roed seren ar y goeden? Barod. Dwylo gyda'i gilydd. Cydbwysedd. Un goes. Ag y goes arall.
Barod, mae'r goeden yn mynd I dyfu. Da iawn. Ag ymestyn allan. Seren ar ben y goeden. Ymestyn y breichiau, ymestyn y coesau. Da iawn. Ag yn ôl I mewn. Ymestyn I fyny. Da iawn. Agor allan. Seren mawr. Da iawn, breichiau I mewn. Un goes. Ag y goes arall. Da iawn. Ymestyn I fyny. Gwych, seren mawr ar y goeden. Ymestyn y breichiau a'r dwylo. Ag yn ôl I mewn, dwylo gyda'i gilydd. Da iawn chi! Cnoc, knoc, knoc. Cnoc, knoc, knoc. Cnoc, knoc ar y drws. Helo, Jack. Helo, Dolly. Helo, Tedi. Helo, Pero. Helo, Magian. Ble mae Dicw? Ble mae Dicw? Ble mae Dicw? Beth am I ni helpu bawb I chwilio am Dicw? Barod? Martio fel Tedi? Ble mae Dicw? Ffwrdd â ni! Ag ble neu traed fel Dolly? Ble mae Dicw? Ble neu traed? A Pero? Ble mae Dicw? Ffwrdd â ni! A martio fel Tedi! Ble mae Dicw? Da iawn am helpu ni chwilio am Dicw. Mae Dicw yn cysgu. O, Dicw bach. Mae Dicw yn cysgu ar y Coeden Nadolig. Shh, shh, shh. Da ni'n mynd I greu rhythmau rwan gyda Tedi. Felly, dwi'n mynd I greu rhythm gynta a dych chi'n mynd I gopio wedyn. Ydyn ni'n barod? Yr un cyntaf. 1, 2, 1, 2, 3. Chi. 1, 2, 1, 2, 3. Fi. 1, 2, 1, 2, 3. Chi. 1, 2, 1, 2, 3. A'r un olaf. 1, 2, 1, 2, 3. Chi. 1, 2, 1, 2, 3. Da iawn!
dim ond yr ymlacio i orffen rwan. Welech chi tro nesa, hwyl am y tro. Ta-ta, Tedi! Mae'n amser i ymlacio. Mae'n amser i ymlacio. Eistedd. A breichau allan a cwtsh. Da iawn trwy ni lawr, i fyny, ag i lawr, i fyny, coesaisu, ymestyn, ag i fyny, tro lawr.